Aeth Iesu yn ei flaen i mewn i Jericho, ac roedd yn mynd drwy'r dref. Roedd dyn o'r enw Sacheus yn byw yno. Roedd yn casglu trethu i Rufain. Roedd yn hynod y gyfoethog. Roedd e eisiau gweld Iesu, ond roedd yn ddyn byr ac yn methu ei weld am fod gormod o dyrfa o'i gwmpas. Rhedodd ymlaen a dringo coeden sycamorwydden mwyn gallu gweld. Pan ddaeth Iesu at y goeden, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Sacheus, tyr di lawr. Mae'n rhaid i mi ddod i dy di heddiw. Dringodd Sacheus i lawr ar unwaith a rhoi croeso brwd i Iesu i'w di. Roedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Roedden nhw'n cwyno, mae wedi mynd i aros i di pechadur, dyn ofnadwy. Ond dyma Sacheus yn dweud wrth Iesu, Arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sy'n gen i rai sy'n dlawd, ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethu na gydylwn ni, mi dala fi 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Meddai Iesu, Mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth ydy achubiaeth heddiw. Mae'r dyn yma wedi dangos ei fod yn fab i Abraham. Dwi, mab y dyn, wedi dod i chwilio am y rhai sydd ar goll. I'w hachub nhw.